maoni ntine chake ndiye pa 7 April 1994 kunapangika nkhani yodabwitsa kwambiri. Edi bambo wina dzina lake Auburn Calloway wa ku USA amene anali pilot komanso engineer wa ku FedEx anapanga zodabwitsa anthu, zozizwitsa anthu. Ndiye inu tagwirani chakumwa tentigeza. Mu 1994 Auburn Calloway anali engineer wa kampani ya FedEx imene imachita transport katundu eti kuchoka maiko osiyanasiyana. Ndiye Auburn training yake enieni anapanga ngati pilot komanso anapanga engineering koma ankagwira ntchito ngati engineer wa ndege. Sankakondwa nazo kuti amampasa ntchito za engineer, iye ankafuna atamagwira ngati pilot. Edi pa nthawiyo Auburn anali ndi zaka 42. Ndi mu 1994 Auburn atanapalamula eti atika anachita login ma flight hours abodza nanga sinthawi zonse ukamagwira ntchito ukuyenera kupanga log ma flight hours amakulipira according to nthawi yomwe wagwira ntchito. Ndiye kaya amanena zabodza pena pake ndi anamuyitanitsa kunena kuti apite ku meeting. After kuchita find out bodza lomwe amanamalo ndi Auburn anapanga conclude kuti ndiye kuti akanchosa ntchito. Amadziwa kuti amuchotsadi kapena ayi, anangomuyitana ku meeting. Ndiye uja mundu mwake anayipita in overdrive kuti anthu afuna kundichosa ntchito. Anali atatenga insurance ya 2.5 million kuti china chake chinchitikire ngati mwina kufa pa ngozi ya ndege ndi kuti akhoza kusiya ndalama kwa banja lake. Banja lake analiona kuti anapanga divorce ndi mkazi wake koma anali naye ana awiri. Ndi amaganizira ana ake kuti ananga akhoza kulandirapo kena kake. Koma chifukwa chonena kuti anayamba kuganiza kuti anthu andichosa ntchito, anayamba kupanga paniki kuti ndi ndipanga bwanji. Ndi anapanga chipulani chodabwitsa Mr. Auburn. Auburn anapezeka kuti anatenga ndalama zomwe anali nazo zonse $54,000 anazipanga transfer mu account ya Exxon. Kenako anachita decide zonsezi amapanga before ulendo opita nyamuyitana kuja. Ndi chipulani chake ndichi chomwe anapanga. Auburn anapanga decide kunena kuti deadhead mu ndege. Deadheading ndi chamati ngati mu company yomweyo ya ndege kaya mwina ndiwe pilot kaya ndiwe engineer ufuna kupita dera lina, ufuna kupita town ina, umatha kungokwera nawo ndegeyo amaitcha deadheading. Ungokhala ngati passenger ukwera nawo akakusiya kwina edi. Ndi iye anachita decide pa 7 April 1994 kuti apange nawo deadhead ndege ina ya FedEx Federal Express Flight 705 edi inanyamula equipment yosiyanasiyana, cargo, electronics. Imachoka Memphis, Tennessee imapita ku San Jose ku California edi. Ndi iye uja anapanga deadhead anakwera nawo kuti ndikufuna mukandisiye kutiko ku California nanenso ndikupita komweko. Ndege yake inali McDonnell Douglas DC-10. Ndi chifukwa chonena kuti ndege zake zinali zoti zongonyamula katundu zopanda ma passengers. Ndege iyi passenger anali Auburn edi. Munali anthu atatu crew yake edi. Munali captain amene anali David Sanders, ndi munali first officer amene anali James Tucker, kenako munali engineer amene anali Andrew Peterson edi. Anthu ananyamuka kukwera ndege ija koma atakwera anadabwa kuti Auburn anakhala kutsogolo ku cockpit kuti nthawi zambiri anthu akamapanga deadheading kuti angokwera nawo ngati lift amakakhala kumbuyo eti ngati mmene amakhalira kwene okhalira mapassenger. Anangoti ikaya ananyamula chikwama china chake choyika mu gitara chija, chikwama cha gitara Auburn uja. Anthu aja anangoti okay nanga si munthu oti akumudziwa amagwira naye ntchito. Ndege inanyamuka inauluka mpaka nakufika mmwamba, itafika 19,000 feet. Anthu aja anangodabwa. Auburn anatsegula chikwama chake cha gitara chija ngati munatidze mahamala, anabweresa mahamala folo, watulusa hamala kuyamba kumugogoda nayo pilot captain pamutu, ina kumugogodanso first officer pamutu, uku akumugogoda engineer. Onse aja kwa gagada anawavulaza kwambiri. Ndege kwamba upanga spin out of control. Anthu ndi chani ena anja kudzuka kuti yese waavulaza koma anthu sanalolera, anadzuka kwamba kuti kumenyana naye. Ndiyo nangasiye anali ndi dzida ndi amakhoma ndi zimahamalazi. Mmodzi anapezeka kuti anakhalabe pachani, anakhalabe kumalimbana ndi ndege ija kuti isagwe.
Peterson ndi Tucker anagagadidwa kwambiri skull ya mutu yeti ndi zimahamala zija, koma anatanibe anthu aja anayimirirabe nkumayisira kutani kumenyana naye. Ati Captain Sanders samatha kuona bwinobwino, samatha kumvetsetsa kuti chikuchitika nchani, nakasana amakhoma anthu wa mitu, koma amalimbikirabe. Kenako Uboni atanathamangira kumbuyo, atanabisako spear gun, anakachitenga chimenecho kuthamanga kuti abwere azatani azavulazenso anthu aja, koma anapezeka kuti Peterson anachigwira chi spear gun chicha ndikuyamba kulimbana pamene paja. Tuckerso ndikuyimirira pamene paja ndikutani kuti alimbane naye, koma anathamangira ku cockpit kuti akatani akayesere kuyendesa ndege ija isagwe. Ndi anapezeka kuti Sanders ndi Peterson akumenyana ndi ndani, ndi Uboni uja kumbuyo, pamene Tucker akulimbana kuti ayendese ndege. Mbali inayi mutu wake unamba kufowoka mbali imodzi ya Tucker uja, chifukwa choti nanga samugogoda kwambiri. Ndege automatically tairetani ndi anayamba kumayendesa maneuvers ena ake kuti kungoyikweza mwamba kwambiri pa ango ina yake osakhala bwino kuti anthu onse aja agwere kumbuyo. Ndi anthu onse aja amagwera kumbuyo zimamusokoneza ndani Uboni uja, nanga sa anthu aja anayitolera kuti munthu yafuna kutipha. Endi chimene amafuna kuwaphera, plan yake inali yoti agwetse ndege. Ndi kuti agwetse ndege samafuna one kuti awabaye anthu aja ndi mipeni. Akabaya ndi mipeni pakadzakhala investigation, akadzapeza thupi labwinobwino adzadziwa kuti munthu anabayidwa ndi mpeni, ndi kuti pachitidwa chiwembu, ndi kuti 2.5 million ijasi ilandiridwa. Nkhani inali pa 2.5 million. Iye anapanga decide kuti poti anthu akuti andichosa ntchito. Sanamuza kuti amuchosa ntchito, anangomuyitanisa ku meeting, koma anathamanga magazi ndikuganiza zonsezo ndi akuti agwetse ndege, koma wakagade anthu andi mahamala mpaka na awaphe, kenako agwetse ndege achite crash ndi yemwe afere momwemo. Anthu akamaza panga cheki ma autopsy chani ma postmortem adzapeze kuti ma injuries ahamala adzakhala ogwirizana ndi ngozi, azizati anthu agagadidwa ndi ngoziyo ya avulaza, asadzaone ngati kuti opabayidwa mpeni patani, pasakhale china chilichonse chosonyeza kuti anthu aphedwa. Cholinga chake nchimene chonkona anabwera ndi mahamala. Ndi Tucker uja ndege ija anayipezeka kuti waitembenuza mpaka na upside down, kuti tikufuna kuagwetsa anthu mbuyo, ndi amagwetsada amatakatereuza agubuduka uko, ndi amamusokoneza ndi Uboni yemwe kuti adzukepo pamenepo winanso akumbwezera kummenya kuti atere kumatere. Kenako ndege ija kuyibwezeresanso ati amapanga shift maangozi ena ake osakhala bwino onena kuti ndege ija mpaka na inayamba kumatani kumagwa, koma anamukwanitsa Tucker uja kuyibwezeresanso mpaka na kukhala level bwinobwino. Komano pa nthawi imeneyoyo anthu awiri aja anakwanitsa kumpanga subdue Uboni, kunoti anamugonjetsa ndi kummangirira. Tucker ndikuyimba foni kuchani pa ground sanga kunena kuti munthu akutichita ataki mu ndege muno, afuna kutipha, akuti mmenya ndi machani ndi mahamala. Anawathandiza kunena kuti ayipange landi, and kuipanga landi kwake anayipanga landi pa speed ya mphamvu kwambiri, chifukwa choti panalibe nthawi yone kuti ayichite slow down. Ati anayipanga landi pa speed ya 460 knots, imene ili 850 kilometers per hour. Ndiso ankaona ngati kuti sizitheka kuti mwinaso ingophulika ndi mmene inaterera ndi speed imene yoyo. Anachita test ma limits onse a ndege, koma mwamwayi inapezeka kuti inatera nkutanidi ndi kuyima. Nthawi imene yoyo a emergency, a polisi, a fire chani osatadzadza kali pansi. Ndi momwe amatuluka pamene pachapa anawabatha ndani a Uboni kuamanga ati ulendo nawo. Anthu atatuwa anatengedwa, Eugene, Tucker, Peterson ndi Sanders, captain, engineer ndi first officer anathamanga nawo kupita ku chipatala. Atavulala kwambiri, koma anapezeka kuti onse anachira mwamwayi. A Uboni anazengedwa mulandu wofuna kupha. Malo yawo amapereka self defense yoti ayi munthu yusi analibe cholinga chofuna kuwapha anthu, cholinga chake china chofuna kudzipha yekha. Argument yodabwisa noti ufuna kudzipha wekha malo monera kuti muli anthu ena kuti afa nawo ndi kuti ufuna kuwapha. So anthu ndi anapasidwa life in prison. Ndi mapeto ake Uboni Calloway anakhala mndende kuchoka nthawi imeneyo mpaka pano alipobe akadali moyo, akadali mndende. Iwo amadandaula kwambiri zofuna kupulumutsa kuthandiza miyoyo ya ana ake. Anapeza kuti in the end anasiya ana ake worse off. And Olwa FedEx atachita question anapeza kuti
meeting yomwe ankamuyitanirayo sinalinso meeting yonena kuti yokamuchosa ntchito, inali disciplinary basi, kukamukalipira wapanga izi zabweresezo mwina ampasa warning basi, sizinali zoti afuna kumuchosa ntchito. Iye anangothamanga magazi mpaka nakupanga chiplani kutani momwe akanangopita akamve kunena kuti anthu akuda kuti afuna kunena kuti chani ndala kuitsa yes kukangopepesa nkhani itani ita. Imeneyo ndi nkhani ya bambo Uborn Calloway ndi plani yawo yochita hijack ndege kuti anawo alandire 2.5 million. Anasiyaso anawo sopanda makobidi mapeto ake kuwasiya ndi mbiri yoyipa ya abambo awo. Yedi iyo zikomo kwambiri.